Ko ʻIsileli. Sihova ʻo e Sāpate, hangai fofonga mai ki he lea ho kakai ʻi ho fale he ʻaho ni, he fai ʻemau hiva ē mo lotu kiate koe. 787 e himi, mita 168, kātaki ʻo meʻa ke kamata hiva mo lotu. Sihova ʻo e Sāpate, hangai fofonga mai ki he lea ho kakai ʻi ho fale he ʻaho ni, he fai ʻemau hiva ē mo lotu kiate koe. ʻEiki, ʻofa ke tali ā, hangē ʻoku lahi e Ka ko e Sāpate lahi ʻo tokanga ki ai ko homau mālō. ʻIkai toe mamahi ʻi ai. Ka ko e Sāpate. ʻOku ʻikai kei ha fili ke tau ke fakaongo, ko ha tokanga mamahi ke mau maʻu mālō. Heʻikai hui mamahi, ko e mata. ʻOku ʻikai kei ʻOku ʻikai ha kouli ka ʻoku punga ʻo e lelei ʻi he ʻofa ʻa Sīsū. Kātaki hotau mamahi, tau maʻu. ʻOku ʻikai ha Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai fakahēvani. Ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, pea ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e hau ʻoku taʻeliua pea ʻoku fakaleveleva hoʻo pule. Fakamoʻoni ʻoku ke aoniu koe ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻOtua ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻo e ʻofa. Ia. Fakamoʻoni naʻe aʻu hoʻo ʻofa ki he kolosi Kalevale. Ko e ʻOtua ʻo e melino, fakamoʻoni naʻa ke hifo ke fai ʻemau fakamelino. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke māfimafi ʻi he meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Fakamoʻoni ʻoku ke māfimafi koe ke fai fakamoʻui, pea ʻoku ke māfimafi ke fai fakaʻauha. Hā pē ʻa hoʻo māfimafi, fakaʻauha ʻa Sōtoma mo Komola. Kae maʻa e mana motuʻa. Hā pē ʻa e māfimafi, fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, he fononga naʻe fai ʻe Haʻa ʻIsileli. Taʻemālie ange ia e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni. Ko e ʻa e māfimafi fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Talamai, naʻe ʻikai lava heʻemau tokanga ke toloʻi ʻemau moʻui ʻi he funga pē ʻo ʻemau tokanga ki ai. Ka ko e ʻaʻano ʻa e ʻofa mo e tauhi kuo ke fai. Tauhi ʻoku ʻikai ʻi ai e ʻata ia ʻo e tule pe ko e ʻata ʻo e mohe. Tauhi ʻoku ʻikai ʻi ai e fetōʻaki pe ko e feliliuaki. Tauhi he ʻikai ke mau masiva ai. He ko koe homau tauhi. ʻO taiʻanga ia homau laumālie he pongipongi ko eni. ʻEmau aʻusia e Sāpate tuku ʻo e nima ʻi māhina. Tau mai ana ʻe mautolu. Fakamoʻoni pē homau loto. Mo ia naʻa ne tuʻu mei matātahi. Ko e ʻEiki pē. Fakafetaʻi pē homau loto. Ngaahi lelei kotoa pē kuo mau taʻimālie ai. Pea fakamoʻoni ai homau loto, teʻeki siva ʻemau ʻamanaki. Pea ʻoku teʻeki tamele ʻemau fakatuʻamelie. He ko koe pē ia homau tauhi. Tauhi ʻoku hā mei ai e ngaahi lelei kotoa. Tauhi ia kuo ke ʻomi ai kimautolu hoko ko e nāunau. Sāpate tuku ʻo e nima ʻi māhina. ʻIkai lava ʻe he ngutu tuʻa ni ia ke okooko ha lea lelei mo ha lea ʻoku fungani ke fai ʻaki ho fakamālō ia. ʻA e ʻofa mo e tauhi kuo ke fai mo kimautolu. Ka ko e lelei kuo mau lavenga monū ai he Sāpate tuku. Tāpataha pē ia mei he fonu pē ʻo e ʻAfiona. Kapau te mau fakamatala haʻamau lelei kuo mau loi mautolu mo kākā. Fakamoʻoni ai homau loto, tāpataha pē ia e lelei. Mau holo ki lalo he pongipongi ni, fakatō mapeʻe atu ʻo Saione ʻo kole fakamolemole atu. He ko e moʻoni, moʻoni, naʻa mau nofo pē ʻi ʻapi mole. ʻO ke fai ai homau teuʻi, pea fai homau sani mo homau viki. Pea lato, pea tōliʻa ʻemau holi ʻi he fungani ʻo e fakatupu ʻa e ʻAfiona. Ka ko e fakatalele ʻa e fili, pea aʻu ai homau loto ke mau tangi. Ke mau tangi ke tatau mo e ʻAfiona. Kapusi ai kimautolu ki tuʻa. He ʻoku mau fū hala ki he ʻAfiona. Ko homau tala ko e mate. Pea tau mai ʻa e finangalo ʻa e ʻAfiona ke mate tangata ʻi heʻene anga. Ko e finangalo ē ke mau maʻu ʻa e moʻui maʻu ke hulu atu. Toʻo ʻa ia homau loto he pongipongi ʻoku mau ʻi ai. Ko ʻemau taʻimālie he ngaahi lelei kotoa pē. Ko e fai atu homau fakakoloa. Mālō ʻoku malu pē ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻi Selusalema. Tui homau loto ko e tokonaki meʻa pē ia ʻa e ʻAfiona. Ke fakalaumālie ai ʻa Sēpeti mo Hū. ʻOua naʻa ngalo ʻa Tupou mo hona fale ke fai tāpuaki. Mālō ʻoku malu pē ʻa Kātoa mo Haʻa Taupule. Melesiu mo hona fale ke fai tāpuaki. Muʻa mo e moto he houa ʻoku mau ʻi ai ke lau maʻuiʻui pē hoʻo tākanga. ʻIo ia. Ke fakalaumālie ʻemau tangataʻeiki palesiteni, mālō. Mālō. Kau ʻa motuʻa ʻemau lotu. ʻEmau ngaahi ʻAnaua melie ki hoʻo tā mai ʻo ʻEiki. Tā fakataha ia mei ho ʻapi. ʻAi kimautolu ke mau kole tāpuaki mai. ʻIlo homau ngataʻanga, ka ko e fungani mataʻikoloa ʻa e punga vaka ʻo e siasi. ʻOua naʻa ngalo e fale ke lōmatolu ai hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. Mālō ʻoku fakakoloa e pule ʻo e vahefonua. Mafatukituki e fatongia mo e lakanga tokoni, poupou ai ʻa e ʻOua naʻa ngalo e fānau mo e fanga mokopuna. Kau fakakoloa e pule ʻo e feohiʻanga fakalaumālie. Loto moʻua mo hona fale, fai tāpuekina fonua. Mālō ʻoku lelei ai e ongo vāhenga. Malu pē ʻa Satilala, kae ʻumaʻā Pāhulu, ʻi he mohenga ʻo e mama. Vetevete, faingataʻa pē muʻa hoa. Tuku ke mau matangāue, he ko ʻetau matangāue pē. Mālō ʻoku fakakoloa e Sekelitali Fakavahaʻa. Ko e ngaahi Viliami mo e kau mātuʻa. Ko e tali ʻo e vahefonua kae ʻumaʻā e tauhi paʻanga, kau ngāue ʻo e ʻōfisi. Talēkita kae ʻumaʻā e kau ʻinisipēkita. ʻA e kau faifekau mo e sea fakalava ʻoku mau ngāue fakataha ʻi Kolomoai. Ko e ngaahi kau faifekau poupou mei loto fale. Fai tāpuekina pē muʻa mei langi. ʻOua naʻa ngalo siʻonau ngaahi apitanga. Lotolotoi ai hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. Mālō ʻoku malu pē siʻi kau fineʻeiki ʻo e malu. ʻOua naʻa ngalo siʻi leesi ʻe iiki kau hala. Fakatauange pē homau loto. Pea mau ʻilo fakapapau ko hono toutou ʻa Saione ko e tangata hapi e fonu. Malu pē ongo faʻahi fale ʻa tangata kae ʻumaʻā e faʻahi fale. Malu pē kau pipa tā e hapi homau Saione. Ia. Ko e ngaahi kau mātuʻa, kau taumuʻa, fanga mita muina. ʻIkai ngalo, kau leʻo ʻo e molumalu. Ngalo. ʻO mītia ʻa e ʻOtua ʻoku mau tuʻuaki pē ki ai. Ngalo. ʻA e talavou mo e finemui, aʻusia e pua ʻo mau mau manava. Fakatauange homau loto ʻoku mau ʻinasi tatau. Lelei ʻoku mau lava. ʻIkai ngalo heʻemau lotu kinautolu ʻoku ʻikai lava mai mei ʻapi. Fakatauange ʻoku hoko tatau e houa. Mālō ʻoku mau maʻu e houa ni, ʻikai ngalo ʻa Ikapote mo e kāinga ki Uelinga. ʻIkai ngalo ʻa Fīnau mo e kāinga lotu ki he motu Saute. ʻA e langa lotu mo e langa ngāue ʻoku fai, fotu ai e Laumālie ʻo e ʻAiki. Mālō ke fakakoloa pē Palēmia kae ʻumaʻā e kau taki ʻo e fonua muli ʻoku mau hā. Fakatauange pē homau loto ʻoku hoko tatau e houa. Mālō ʻoku malu pē e ongo ʻapitanga ʻo e mamahi. Malu pē ʻa kinautolu ʻoku tākoto he mohenga ʻo e mamahi, vetevete faingataʻa ʻa kinautolu ʻoku kei nofo he poʻuli ʻo e maama ko eni, fakaulo atu hoʻo maama. ʻA e ʻauhē mo e tukuhāusia e funga ʻo e fonua, fai mei langi ʻa siʻonau tau. Talamai ʻo e lotu kae kau vaha atu ki he fakataha. Mālō kei tuʻu pē laʻā ʻo e loto. Kei lākoifie pē homau tui ka ko e pani ia ʻa e ʻAfiona. Kuini mo e fale ʻo Haʻa Moheofo, fakatauange homau loto. Takatakai atu hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. ʻA e meʻa ʻe tuʻuloa ai e kiʻi puleʻanga ʻo e ʻOtua, fotu ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻOua naʻa ngalo e Palēmia kae ʻumaʻā e kau minisitā ngāue ʻi homau puleʻanga. Mālō ʻoku fakalaumālie ai e kau taki lotu ki he ʻOtua. Mālō ʻoku fakalaumālie pē homau tangataʻeiki palesiteni. ʻAnaua ha ngaahi lelei fakalūkufua maʻa ho siasi. ʻA e langa ngāue ʻoku fai ʻEiki, tā ʻaua pē mo hoʻo tā mai. ʻOua naʻa ngalo ʻa ʻAtiola mo hona fale ke fotu ai e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mālō ʻoku fakakoloa pē talēkita pule mo e fakataha. Fakakoloa ai e Sekelitali Lahi ʻo e vahefonua. ʻA e fakamāʻopoʻopo ʻo e siasi ʻEiki, tokoni poupou ai. Mālō kei fakakoloa pē pule ʻo Tonga ʻEiki. Kau mātuʻa ʻa e ʻOtua, fai mei langi ʻa siʻonau fakakoloa. Mālō ʻoku malu pē pule ki he funga fonua mo e kāingalotu. ʻIkai ngalo e muʻomuʻa kae ʻumaʻā e hala ʻulunga mo e kāingalotu ki ai. Pule mo e kāingalotu ki Haʻapai Hahake, ʻikai ngalo e pule mo e kāingalotu ki Vavaʻu. Ko ena e pule mo e kāingalotu ki he ongo Niua. ʻA e potu kotoa pē ʻi muli na ʻoku tuʻu ai e kiʻi funga vaka. Fai ʻe koe ʻa e langa lotu mo e langa ngāue. Tuku ke mau matangāue, ko e kau matangāue pē ʻa kimautolu. Ka kimautolu ke mau fakamālō. Talamino e lotu kae foki mai ki he houa mo e ngāue. Nō atu Laumālie, hāʻele mai ʻo malanga ʻi hoʻo malanga. Folofola ʻi hoʻo folofola, tuku ke matangāue hoʻo tamaioʻeiki. Lī ki lalo e poto ʻo e tangata kae ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Talaki ʻaki hoʻo ongoongolelei, taau ke mau fakamālō. ʻEmau ngaahi kaveinga ʻoku kei fai hono fakamohe mei ʻulu, ʻEiki, mau kei ʻuluaki atu pē ki ai. ʻA e teuaki e kuata ʻoku mau hanga atu ki ai, tokonaki meʻa pē ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku lelei ʻoku tonu ke aʻusia he lotu e pongipongi ko eni. Hako mai mei loto langi. Iku atu ʻemau fakamālō, holo ai ki lalo, kolea e ngaahi mālohinga kotoa pē. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau. Ko e kupu mei he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻe lau ke makatuʻunga ʻi he ʻuluaki lēsoni ʻi he ʻaho ʻo e pongipongi. Hā ia ʻi he Saame 23. Lau kotoa atu pē fuʻu taimi lahi ē. Ngaahi veesi. Saame 23, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi ngoue malumalu. ʻOku ne tataki au ʻi he veʻe vai ʻoku taketake mālie. ʻOku ne fakamoʻui hoku laumālie. ʻOku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa. ʻIo, neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻo e maluʻaki ʻo e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ʻoku ke ʻiate au. Ko ho vaʻakau mo ho tokotoko ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu ʻa e keinangaʻanga maʻaku ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili, ke pani ʻaki ʻa hoku ʻulu ʻa e lolo. ʻOku fonu mahuohua ʻa e kuku. Ko e moʻoni, ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Pea te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. Ko e kupu ʻe lau ke makatuʻunga ai ʻa e muʻa e lēsoni ʻo e ngāueʻanga ʻo e pongipongi, ʻa ia ʻi he tohi Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, ʻuluaki ʻo e vahe, ko e vahe ni ʻoku fuʻu lōloa, kamata lau pē ia mei hono 3 ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 8. Tohi Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, ʻuluaki ʻo e vahe, 3 ʻo e veesi ki hono 8, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. ʻA kinautolu naʻa ne fakahā ia ki ai kuo moʻui ʻi he hili ʻene mate, ʻi he ngaahi ʻaho fakamoʻoni ʻilongofua pea lahi. He naʻa nau mamata kiate ia ʻi he ʻaho ʻe 40, pea lea ia ʻi he ngaahi meʻa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻi heʻenau fakataha mo ia, naʻa ne fekau kiate kinautolu ke ʻoua te nau ʻalu ʻi Selusalema, kae tatali ki he talaʻofa ʻa e Tamai, ʻa ia naʻa ne pehē ʻe ia, kuo mou fanongo ai ʻiate au. He naʻe papitaiso moʻoni ʻe Sione ʻaki ʻa e vai, ka ʻi he ʻaho siʻi pē, pea ʻe papitaiso ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻi heʻenau fakataha, naʻa nau fehuʻi kiate ia ʻo pehē, ʻEiki, te ke toe ʻange ʻi he kuonga ni ʻa e puleʻanga ki ʻIsileli? Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻOku ʻikai maʻamoutolu ke ʻilo ki he ngaahi kuonga mo e ngaahi ʻaho, ʻa ia ʻoku faʻiteliha tokotaha pē ki ai ʻa e Tamai. Ka te mou maʻu ʻa e mālohi ʻo ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu ʻi Selusalema mo Siutea kotoa pē, mo Samēlia, pea ki he ngataʻanga ʻo māmani. Kātaki, ngata mei ai. Tau toe hiva ʻi he 569. 569. Hiva nounou. Naʻe ʻikai tuli kae hā holo pē ke ne fakamoʻoniʻi ke nau tui moʻoni. 569. Hiva nounou. Kātaki ʻo meʻa hake tau toe hiva. Naʻe ʻikai tuli kae hā holo pē ke ne fakamoʻoniʻi ke nau tui moʻoni. Naʻe ʻikai tuli kae hā holo pē ke ne fakamoʻoniʻi ke nau tui moʻoni. Mālō. lēsoni, hā pē ia ʻi he lēsoni naʻe lau. Tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ʻuluaki ʻo e vahe, ka ko hono tolu ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono folofola lea: Ka kinautolu naʻa ne fakahā ia ki ai kuo moʻui, ʻi he hili ʻene mate, ʻi he ngaahi fakamoʻoni kilongofua pea lahi, he naʻa nau mamata kiate ia ʻi he ʻaho ʻe 40, pea lea ia ʻi he ngaahi meʻa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku fakaongo atu, ke toe fakaongo atu. Tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ʻuluaki ʻo e vahe, ka ko hono tolu ʻo e veesi. Ka kinautolu naʻa ne fakahā ia ki ai kuo moʻui ʻi he hili ʻene mate, ʻi he ngaahi fakamoʻoni kilongofua pea lahi, he naʻa nau mamata kiate ia ʻi he ʻaho ʻe 40, pea lea ia ʻi he ngaahi meʻa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kātoa ia e veesi. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua hotau lotolotonga. Pea fakatapu ki hono ʻafioʻanga, maʻa e folofola ʻoku ne toka ʻi muʻa. Fakatapu ki he houʻeiki, fakatapu ki he kātoa, ʻIkali mo Haʻa Taufonua. Fakatapu mavahe ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, neongo ʻoku ʻikai ke ne meʻa heni. Fakatapu ki he pule ʻo e vahefonua, pehē ki he pule ʻo e feohiʻanga fakalaumālie. Fakatapu atu ki he vāhenga Sekelitali Fakavahaʻapuleʻanga, Viliami, kae ʻumaʻā e kau mātuʻa, Sekelitali Vahefonua, kae ʻumaʻā e kau paʻanga, kau ngāue ʻōfisi, ʻInisipēkita, kae ʻumaʻā e kau talēkita, kau faifekau. Fakatapu atu ki he kau faifekau poupou mei loto fale, kau sētuata fakakonfelenisi, kau faifekau ʻo e ngaahi kolo, kau sētuata ʻo e ngaahi kolo, pea fakatapu ki he kau fineʻeiki ʻo e kau lotu, ongo faʻahifale, kau leʻo ʻo e molumalu, talavou mo e finemui, kae aʻusia ʻetau fānau. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa e houa malanga ko eni. Teʻeki ke fai hotau malanga, kole fakamolemole atu. ʻI he manako ʻo e loto, ʻa e veesi kuo fai hono toʻo he pongipongi ni. Kole fakaʻatā pē muʻa e loto, naʻa faifai ange mo pehē kuo pakiʻi ʻe au fakalaumālie. Faifai ange kuo hē au mei he folofola kuo fokotuʻu he pongipongi ni. ʻOku tonu moutolu ko e kau taukei. Ko hota veesi ē, ko e fakakaukau, ko e pau ʻe fakalelei ka tau toki vete. Ko e pau ʻe fakalelei ka tau toki vete. Ko e hā fakamuimui eni ʻa Sīsū ʻoku fai ai ʻetau malanga ʻi he pongipongi ni. ʻOku makatuʻunga pē ʻoku ala ki ai, ko e ngāue fakamuimui pē eni pea tau hāʻele ai. Ko e fakakaukau ia ʻa e hāhā holo ʻa Sīsū. Ka ʻoku tefito e fakaʻamu e malanga ʻo e houa ko eni, ko e fehuʻi: Ko e hā hono ʻuhinga ʻene hāhā holo ʻi māmani ʻi he ʻaho ʻe 40? Ko e fakakaukau ia ʻo e malanga ʻo e pongipongi ko ē. Ko hono moʻoni kāinga, naʻe ʻikai faingataʻa ia kia Sīsū ke toetuʻu pē pea hāʻele. Ka naʻe ʻi ai e meʻa naʻe toka mo e kaka hono loto ʻi heʻene toetuʻu. Fakakaukau pē ʻa Sīsū ia. Te u tui, ʻa e malanga ia ʻo e pongipongi ni ko e moʻoni pē. Te ʻilo koe mo hoʻo maʻu. He ko e lahi taha ia hono malangaʻi e hā ʻa Sīsū, ko e feinga pē tui. ʻAfioʻi ʻe Sīsū ia ʻene kau ako, ʻamanaki ke nau māvae. Teʻeki pau honau loto ʻonautolu. Ko e meʻa ia naʻe feinga mai ai ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou tui ko e talanoa ia ʻene hā holo ʻi māmani he ʻaho ʻe 40. Pea ko e ʻuhinga ia ʻene hā holo he ʻaho ʻe 40, ko e foʻi taimi lelei. Pea lahi feʻunga ʻa e ʻaho ʻe 40 ke nau feohi mo ʻene kau ākonga. Ko e ʻuhinga ko e hā? Feinga ke fakalelei mo fakapapauʻi ʻa e pau tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻene kau ākonga. ʻAfioʻi pē Sīsū ia ʻoku kei taʻepau. Ko hono fakalea ʻo e taʻepau, ʻata ia e tangata ko eni. Ko e faʻahinga kakai lahilahi pē ki he loi. Lahilahi pē ke kākā. ʻE kau ka fai pē ʻa e talanoa, ʻe hāfanga. Hangē pē ia ha foʻi moʻoni. Kae kehe, taki mai pē ke tau mahino ʻa e tuʻunga naʻe ʻi ai e kau ako. Feinga ke fakalelei, fakapapau ʻa e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai kimuʻa pea nau toki māvae. ʻAʻau muʻa ʻa e kimi hotau malanga. ʻIkai ke tau ō. Tau talanoa pē ha meʻa ʻe tolu ʻoku hā he folofola. ʻUluaki, makehe ʻa e folofola, ʻa e fakahā naʻe fai ʻe Sīsū. Ua, nau mamata kiate ia ʻi he ʻaho ʻe 40. Tolu, ka tau kā ki ai, ko ʻene lea ki he ngaahi meʻa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUluaki pea tau talanoa, makehe ʻa hono fakahā ʻe Sīsū ʻene toetuʻu. Makehe ʻa e fakahā ʻe Sīsū ʻene toetuʻu ki he kau ākonga. Ko e tuʻu fakafokifā ʻi honau lotolotonga. Naʻe ʻikai tuʻu ʻa Sīsū ke fakahā ia ki heʻene kau ākonga ʻi ha taimi kākoui. Lahi e talanoa ko e fehāʻaki naʻa nau fai ʻi he loki, ʻi he fale, tātāpuni fale. kuo hoʻatā mālie. Ka ko e ʻata ʻo e tātāpuni fale ko e fakapoʻuli. Ka ko e ʻuhinga ʻo e tātāpuni ko e ilifia. Ko e makeheʻanga ia e fakahā naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga ko ʻene tuʻu fakafokifā ʻi honau lotolotonga. Founga ia naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū ko ʻene tuʻu fakafokifā. ʻAʻau muʻa, he ko e talanoa mahino. Tau sio ki he kalo mamahi naʻe fai ʻe Tōmasi. Talanoa mai e hā ange ʻa Sīsū, kalo pē ʻa Tōmasi. Heʻikai ke u tui, kae ʻoua kuo u ʻalu ki he taulanga ʻo e tao mo e tukiʻanga ʻo e fao. Toki hā mai ʻa Sīsū kia Tōmasi. Toki fakamoʻoni ai ʻe Tōmasi. Tā ʻoku ʻiate ia pē ʻa Sīsū. Hangē ko e talanoa ʻo e Saame naʻa tau lēsoni ai. ʻOku ʻiate kitautolu pē ʻa Sīsū ʻi he taimi ko eni. Ko e foʻi fakapona ia ʻo e Saame 23, 4 e veesi. ʻIa Tōmasi pē ʻa Sīsū. Ko e loto pē ia ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga, ke mou nofo maʻu muʻa ʻiate au, pea mo au ʻiate kimoutolu. Tā ʻoku ʻiate kitautolu pē ʻa Sīsū ʻi he taimi hono kotoa. ʻAʻau ia, tau hiki hono ua. Nau mamata kiate ia ʻi he ʻaho 40. ʻOku fakamatāpule ʻa hono fakaleaʻi ʻe Luke ʻa e mamata. ʻOku ʻi ai hono fakalea ʻe taha, ko e moʻusioa, pe ko e sio taʻepeku. Taimi ʻe taha ʻoku tau ngāueʻaki e ʻohovale. Pea hangē ko e hā lahi mai ai ʻetau sio, hūfanga he fakatapu. Ka ʻoku hanga ʻe Luke ʻo fakaleaʻi fakamatāpule ʻa e moʻusioa naʻe moʻunofoa ai e kau ākonga. Taimi lahi, ʻoku hoko pē ha meʻa pea tau moʻusioa. Ka ko e taimi ia ʻoku hā pea eʻa ai e hala ia. Fakatokangaʻi ai e taimi naʻe foki ai e kau ākonga, Pita mo e kau toutai. ʻO fai e toutai. Ngalo ia nautolu e meʻa naʻe tala ʻe Sīsū kimuʻa. ʻAho ē pō hala. Mahalo ko ʻenau fakaafe mai ki ʻuta ke nau mātuku. ʻOhovale kau ako, kau toutai. Tuʻu atu ʻa Sīsū. Fēfē? Tali naʻe ʻomai hala, ʻaho ʻe pō. Hala, hala. Tala hangatonu ai pē taimi ko ia. Fekau. ʻA e ngāue ke fai, pea mo e ola ʻe maʻu. Tala pē he taimi tatau. Mahalo kapau naʻa ko e toe taha ange te nau ʻita. Ko hono toe fekau, ke toe foki ʻo lī e kupenga. Mahalo te nau pehē, ko e toe fekau mai ke mau toe foki ʻo lī e kupenga ko e kau taukei kimautolu he potu ni. Ka naʻe ʻikai pē ke nau toe hanga ʻo fehuʻi. Mole ke mamaʻo ke toe fai atu ha fehuʻi. Ko e hā e ʻuhinga ʻemau toe foki ʻo lī. Meʻa pē naʻe hoko ko e sio pē. Mau sio pē. Ngalo e meʻa naʻa nau fanongo ai. Kapau ko ia, siasi. Tau lavea kotoa pē he sio. Tau lavea kotoa pē he taʻefanongo. Kau ako tonu ē. Feʻao maʻu pē mo Sīsū. Sio tonu, mamata tonu. Fai pē hoʻo sio ā. Fai pē fakaongoongo tuli. Ko e hā e ʻuhinga? ʻIkai fakapapauʻi honau loto. ʻIkai ke nau nofo he pau naʻe fakaʻānaua ʻe Sīsū ke nau maʻu. Tui, malanga e houa ko eni, kapau naʻe pau e kau ākonga. Toe tuku mai pē ʻa Sīsū ia ʻo hāʻele. Ko e natula ia e ʻata e ʻaho ʻe 400, ʻa e ʻaho ʻe 40. Ko e fakakaukau ia e malanga ʻo e pongipongi ko eni. Ko e taimi feʻunga eni ʻo e teuteu mo e fakalelei. ʻUhinga lahi ia naʻe toe tuʻu mai ai ʻa Sīsū ʻo toe hāhā holo ʻi he ʻaho ʻe 40. Ke fakamāʻopoʻopo ʻene kau ākonga. Fakalelei, fakapapau, pea nau tuku māvae. Vala. Kau ʻi hono tolu. Ko ʻene lea ki he ngaahi meʻa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tui pē, naʻe ʻikai ke tau sio, kau tautolu he sio. Kau atu. Naʻa ku fai mai ia kia koe mo au. ʻA e kapau mo e naʻe mate poupou. Ko e fehuʻi ʻo fēfē ʻeta moʻu nofoa mo ʻeta moʻu sio. Naʻe fou mai ia he ʻEiki ʻi he mamahi lahi. Faingataʻa. Naʻa ne fepaki. Talamai ʻoua ʻe foʻi, ʻoua ʻe puputuʻu. Fakatokanga mai ia kiate kitautolu he pongipongi. ʻAki ʻa e meʻa ko eni ʻe ua. Ua, ʻikai hotau ʻapi. Ua, fakatokanga ki he kau ākonga pea mo kitautolu. Ko e ngaahi meʻa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Huluʻi mataʻāʻā ʻia Mātiu 6:33. Fiemaʻu ke tau ngaʻunu. ʻOua ʻe mou nofoa ʻi he sio, mou nofoa he fanongo pē. Ka tau tulituli ke maʻu ʻa e ngaahi meʻa ʻo e puleʻanga. Kātaki ʻi he vaivai. 614, 176. 614, 776. Vakai ʻe kau tui, ʻalu homou hala, ʻoua sio ki mui, sio atu ki muʻa, ko homou kapiteni ko ʻImanuela, ʻi he fonua lelei, ʻa ia ko Hēvani. 614, 776. Vakai ʻe kau tui, ʻalu homou hala, ʻoua sio ki mui, sio atu ki muʻa, ko homou kapiteni ko ʻImanuela, ʻi he fonua lelei, ʻa ia ko ʻEiki, ʻemau kole ke fakangataʻaʻia, ʻofa ke mole ʻo ʻai ke kaʻanga. Maʻu ʻia koe ʻa Sione kotoa, faʻu foʻou ē ʻa hoku lau. Ko e lotu, ko e koloa ia naʻa ke foaki, pea ke hanga ʻo akonekina ki hoʻo kau ʻaposetolo, ʻoku tuʻunga ai homau enginaki, fakalavalava fatongia ʻoku ke fai. Mau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOku lea ki homau tupuʻanga. ʻOku lea ki heʻemau fou mai mo homau founga ke tangata. tapu pea ke tāpuhā. Ko ʻAlona ne fai homau fakataunu ʻi he pekia mo e toetuʻu. Ka naʻe ʻi muʻa pē he kamataʻanga ʻo e folofola ʻo feangai mo e ʻAfiona. Pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ne ʻōʻōfaki ʻa e loloto. ʻO pehē hoʻo ʻōʻōfaki ʻemau moʻui he lolotonga e moana ʻo ʻemau kiʻi taimi. Ka ko e ivi moʻui ia ʻo e ʻOtua, ko e Tamai mo hono ʻAlo, he Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻōʻōfaki e fuʻu laumālie mafofoa pea melemo ʻi he ʻikai ʻo ʻikai ha ʻutu ʻe hatea. Pea mau fakafetaʻi he fakalavalava fatongia ʻo e fōtunga. Naʻe pau pē ke fakatatau ke fakapapauʻi ʻa e lelei, mo e tui, mo e falala ki he ʻAfiona. Mau foaki ki he tamaioʻeiki. Mau lalaka mai he ngaahi ʻaho mahuʻinga. Tuku ai ʻemau moʻui vaivai mo ʻemau tui. ʻI he ngāue lahi kuo fai ʻe he ʻAfiona. Mau lau koloa ai mo e siasi. Laumālie pē houʻeiki, malu pē ʻa e kātoa mo Haʻa Matāpule, laumālie pē tangataʻeiki palesiteni mālōlō, mālō ʻaupito ʻoku malu pē ʻa e pule ʻo e feohiʻanga, ʻa e kau vāhenga, pehē ki he ongo sekelitali mo e fakamāʻopoʻopo mai, ʻa e siʻi kau faifekau ʻo e konifelenisi Selusalema, ʻa e kau ʻinisipēkita mo e kau talēkita. Mālō ʻa e ʻOtua. Mālō, malu pē ʻa e siʻi kau puleʻi ʻo e lotu. Malu pē ʻe Sulieta Māmele, mo e ngaahi ʻēseni kau ʻapi. Mo e poupou, mālō, mālō siʻi kau puleʻi ngaahi hoa kau faifekau. Mo e ngaahi potungāue honau kotoa, malu pē ngaahi kau masi kau faifekau, kau tuʻapanga. Ko e mātuʻa, malu pē Fatui, kau masi kau faifekau ngaahi kolo, pē tuata, honau ngaahi fale, kau pē ki he kau setuata. ʻA e kau leo malumalu Saione, ʻa e ongo mītia, sola e vūlangi mo ʻemau fānau. Mālō ʻaupito e tuku taimi, ko e himu mo e mālohi ʻo ʻemau, ʻemau tui. Mau fakafetaʻi mo fakamālō atu ʻa e fitaulalo ʻa hoʻo ʻAfio, ʻe mānatua, ʻa e ʻEiki, kae ʻumaʻā e fānau, ʻa e ʻEiki, ʻo fai toʻo. Mālō. Ia mo e lakanga, mālō fakafetaʻi ʻa e ʻOtua. ʻE ko e fainasi fai toki ʻi heʻemau moʻui, ʻa e ngaahi matou neongo taʻefeʻunga, ka kakato ʻa e Sāpate tupu mo hono ngaahi fatongia, tau ngāue pē tuʻu mai mei he kahaʻu ʻa e ngaahi fakamalava fatongia mahuʻinga ʻaupito, ʻoku ʻikai pē ke tau feʻao, ke tau feʻao ʻia Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tāpuaki ʻiate kimautolu mo e siasi, mo e kohi ʻo ʻona ʻEiki fai ki taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ke tāmateʻi pē, ʻo toe laive atu e kohi vā fakamālō, Sāpate tupu.